Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саҥа биэриигэ ыытааччы мин Александра Старостина. Биэриибит темата саха ыалын аҕата билиҥҥи кэмҥэ уонна бүгүн миэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия физкультуратын уонна спордун туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, бэтэрээннэргэ аан дойду чемпиона Иннокентий Хеменович Кочкин. Иннокентий Хеменович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ биһи биир дойдулаахпыт Борис Федорович Мандар Уус этэр тимир эриллэн-эриллэн тимир буолар, эр уол оҕо эриллэн-эриллэн эр киһи буолар. Ону туох дии саныыгын? Дьэ үтүө күнүнэн өссө төгүл уонна оттон Мандар диэн дьэ биһиги билигин саамай убаастанар муохаха тугун сиэрин-туомун барытын илдьэ сылдьар бэйэтэ эмиэ оҕо эрдэҕиттэн дьэ эриллэн боруллан улааппыт биһи бары убаастыыр Сахабыт сирин бочуоттаах олохтооҕо биһиги биир дойдулаахпыт үөлээннээҕин кэриэтэ киһи аамай сөпкө этэр онтон мин саныырбар кырдьык оҕо дьэ туох баар оҕо эрдэҕиттэн оттон оҕону атаахтаталлар даҕаны уол оҕону сорохтор атаахтатан улаатыннараллар сорохтор үлэҕэ-хамнаска илдьэ сылдьан сорохтор хайдах араас ыал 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 тус-туһунан буоллаҕа дии. Ол гынан баран уол оҕо иһин биир ханнык эрэ кэмҥэ бэйэтэ самостоятельно бэйэтэ бэйэтигэр иһин биир улаатар. Ол кэмҥэ дьэ кини олоххо бэлэмнээх буолуохтаах уонна дьэ туох эрэ кыһалҕалары көрүстэҕинэ ону барытын туораан уонна ыарахан үлэлэргэ имиллээн саха оҕото дьэ бу окко-маска сыстаан айылҕа сылдьан бултууругар да алтыырыгар да элбэх мэһэйдэри да көрсөр аҕата сынньалаҥ курдук буолбатах буолла. Онон эр киһи иһин биир ол Эриллэн. эриллэри буруллары ыараханы түһүүнү тахсыыны барытын тулуйуохтаах уонна этин-хаанын онно бэлэмнээн өйүн-санаатын бэлэмнээн Оннук киһи сайдан оттон. Үлэһит киһи уопсайынан. Үлэҕэ эриллибит буруллубут киһи. Киһи буолар. Киһи буолар, ыал аҕата буолан, ыал хаһаайына буолар баһылыга. Саха ыалын аҕата урукку да билиҥҥи да кэмҥэ туох атыннардааҕый? Атыннаах да? Оттон кими да улахан оннук атына баарын билбэппин. Оттон гынама олох хайдыытынан оттон син биир билиҥҥи Аҕалар оттон үксүлэрэ үрдүк үөрэхтээх, урукку таһымтан атына диэн оттон үөрэхтээх дьон буоллахтара дии. Билигин былыр үөрэх өссө хайда илигинэ үөрэҕэ да суох буоллаллар. Төһө оҕолорун син биир холкуостаахтар, холкуостаах дьоннор, рабочайдар бэйэлэрин бэйэлэрин үлэлэринэн хамнастарынан бэйэлэрин бэрээдэктэринэн, бэйэлэрин холобурдарынан оҕону иитэллэр буолла. Туол туох хаһан даҕаны онно уларыйбат. Ким биир үйэ тухары төрөппүт оҕотун бэйэтин холобурунан иитиэхтээх буолуо. Эн бэйэн аҕаҕын, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэҕин, эн илииҥ нөҥүө хас да көлүөнэ дьарыктанан ааста. Онон элбэх оҕону да, дьиэ кэргэни да кытта алтыстаҕыҥ. Төрөппүттэр хайдах сыһыаннаах уонна туохха ордук санааларын уурар буоллахтарына таһаарыылаах дьарык тахсар эбитий? Мин былаана бу Дьокуускай куоракка үөрэхпин бүтэриэхпиттэн 75 сылтан ыла арахсыбакка тренердии сылдьабын. Үксүн оҕолору кытта үлэлиибин. Оскуола оҕолорун кытта урут үрдүк кылаастарга үлэлиир буоллахпына билигин арыый дьэ бу ахсыс, тохсус кылаастарга дылы оҕолору эрчийэбин. Онтон сыыйа улааппыт оҕолор биһиэхэ билигин ити училище олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищенан, орто үөрэхтэринэн уонна бэйэбитигэр хааллахтарына даҕаны арый таһымнаах эдэр тренердэрбитигэр би туттаттыыбыт салгыы оттон туораттан сылдьан син би Ситимник быстыбат. Ситимниэһэ холбоһон эбии тренер холбоһон оннук үлэлиибит. Онтон оҕо ситиһиитигэр оттон биллэн турар төрөппүт тугу эмиэ олох улахан төрөппүт суолтата. Оҕо бэйэтэ онно баҕарыахтаах хайата да баҕалаах оҕо бу сыал-сорук туруоруммут оҕо мээнэ бу манна. Сорохтор просто билбэккэ да кэлэллэр, тугунан дьарыктаналларын билбэккэ да оҕолорун аҕалаллар бу. Мин оҕобун тугунан эрэ дьарыктыахпын наада, эһиэхэ туох дьарык баар Ону биһиэхэ тустуу эрэ баар, бу тустуунан дьарыктан, ону тустуу диэн эттим мин хаһан баҕарар этиэм бу уол оҕоҕо саамай туох табыгастаах саамай оттон ыарахан көрөн гынан баран уол оҕо харахтарын иитиигэ олоххо оллурдары-боллурдары туорууругар хайата да бу тустуу хаамай үчүгэй дьарык диэн ааттыыбын. Эһиэхэ хайаан да аан дойду чемпиона буолабын диэн туран дьарыктана кэлэллэр дуу? Эти хааны эрчийэ диэн кэлэр оҕолор эмиэ бааллар. Оттон ити эппитим курдук сорохтор вообще төрөппүттэрэ оттон үксүн аҕалаллар. Бу мин бэйэм оҕо мин бэйэм кэллим диир оҕо суох. Мин тустууна Үксэннүк диэ. Үксэннүк буолар. Олох харахтара уотун умайа сылдьар. Уонна биир эмэ оҕону дьэ төрөппүттэр бу уолум олох на тустуу диэн тустуунан дьарыктаныахпын баҕарабын диэн оннук оҕолор кэлэллэр. Оннук оҕолортон оттон биллэн турар хаамай үрдүк көрдөрүүлэр син биир кинилэр тахсыылаахтык дьарыктаналлар. Онтон доруобуйабын да көннөрүнэ аҕаллым диэн аҕалаллар. Билигин оннук оҕо наһаа элбэх. Билигин физкультура иҥҥэ даҕаны босхоломмут оҕо элбэх быһылах дии саныыбын. Онно онто бэйэҕит көрө сылдьаҕыт. Бэйэ ыйааһыннар улахан оҕолор билигин ити арааһына компьютер, телефон үйэтигэр олорор хамсаабат оҕолор элбэхтэр. Үгүс төрөппүтү бу оҕом олох телефонтан арахсыбат, компьютертан арахсыбат, наар оонньуур. Ону дьэ кинини бу просто хаатар хамсатыам этэ диэн. Ону боростуой кубуруктары даҕаны, боростуой хамсаныылары да хатаан сүүрбэт да оҕолор кэлэллэр. Оттон биһи доруобуйаларыгар уопсайынан улахан туох да утарылаһыы суох бу тустууга хроническай оннук ыарыылара суох оҕолору ылаттыыбыт, төттөрү үүрбэппит, төһө кыайарынан көрөн эччиэбит кинилэри. Аны туран биллэн турар күрэх аата күрэх. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор, онно сөптөөхтүк сыһыанналарыгар хайдах үлэлиигин уонна баҕар бэйэн туох эрэ ньымалардааҕын буолаарай? Онтон оннук бөҕө буолла. Күрэхтэһиигэ иһин биир оҕо барыта оҕо хаһан баҕарар максималист. Ол аата кини хайата туттук кыайабын диэн туохха барытыгар инники сылдьыан баҕарар оҕолор үксүлэрэ оннуктар. Сорох оҕоттон күрэхтэһииттэн дьулайар, мин күрэхтэспэппин диэн бэйэтин билинэн оннук оҕолор эмиэ бааллар. Ону дьэ араастаан кэпсэтэн психологически киһиэхэ үчүгэйдик настройка оҥорон күрэхтэһиигэ киллэрэн онтон кыаттардаан улаханнык хомойоллор сорохтор сорохтор буола куруутун кыайа сылдьар оҕолор бааллар олор эмиэ хоттордоллор эрэ буолта улаханнык трамба курдук ылар оҕолор олор ол биирдэ хотторбуттарыттан буотун тустууларын дьарыктарын бырагыктарын да хөп курдук балаһынньаҕа киирэллэр. Дьонно барыта үксэ кэпсэтии, психологически төрөппүттэрин кытта, оҕону бэйэтин кытта. Ол эмиэ төрөппүттэриттэн эмиэ тутулуктаах. Аны улахан күрэхтэһиилэри кэпсэтиэххэ дии. Биллэн турар, уһулуччулар тиийэр буоллахтара дьонно. Бары эттэрин-хааннарын эрчийэн, ох курдук оҥостон көбүөргэ киирэллэр. Ону тэҥ соҕус буолуохтарын сөп эрээри, ким эрэ өйүн-санаатын таһым үрдүк буолан, кыайар курдук буолар. Арай мин бу туораттан улаханнык быһаарсыбат киһи кэтээтэхпинэ оннук да оннук тоҕо буолла тоҕо диэтэххэ имби ол тэн дьоҥҥо ити тустууга дьэ барыта кырдьык көрдөххө тустубакка бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиэ дьэ курдук буолаллар ону дьонно дьэ бу мөттөх тустуу буолла хаһан тустар дьоннору иин диэн маннык көрөллөр санааларын санааларын ону хаһан баҕарар дьэ Син биир бэлэмнээх кыайар, ол гынан баран быыһыгар отто баат диэн киһиэхэ син биир баар. Ону хайа эрэ түгэҥҥэ тактическай бэлэм диэн. Киһин утарылаһааччын туох хамсаныытын оҥорор, туохха бэлэмнээҕин ким үчүгэйдик үөрэппит, ол киһи кыайан тахсыан сөп. Кини ол кини хамсаныытыгар утары албаһы оҥорон, или бэйэтэ эрдэттэн бэлэмнээбит Киниэхэ анаан бэлэмнээбит приемнардаах буолаллар ити ордук үрдүк таһымнаах мастерстволаах тустууктар биллэн турар куруутун оннук билигин дьарааһынай биидьиэгин сайдан турар. Инньэ гынан Хас биирдии ол бэйэтин услааһаччытыгар кини бэйэтэ кистэлэҥ бэлэмнээх буолар. Дьэ ол кистэлэҥ бэлэбэ табылыннаҕына, хайаластарын гинэ табылыннаҕына, уонна хайаластары то күүстээх харахтардаах, күүстээх ханаалаах киһи ол кыайар. Өй санаа дьэ ол эриллибитэ, ууруллубута, ким элбэҕи дьарыктаммыта ол уруулуйду. Онно тустууга эти-хааны эрэ буолбакка, өйү-санааны эмиэ байытыахха баар эбит буоллаҕа дии. Кэтээн көрдөххө, улахан спортсменнар үксүлэрэ сиргэ-уокка тыаҕа сылдьаллар эбит. Эн дойдугар төһө тахсаҕын? Кырдьык, биһиги дойдубутугар бу биһиги бастыҥ тустууктарбыт особенно ити Контоевтар игин дьэ бары булчуттар. Дьэ, дьэ. Онно оту уолаттар бары хайдах оҕо эрдэхтэринэ хайдах кинилэри төрөппүттэрэ ииппитинэн ким эрэ үлэҕэ уһуйан, ким эрэ булка уһуйан, оннук уолаттар, конечно, үксүн айылҕаҕа сылдьаллар. Онтон атын, атын да уолаттар ол бултаабат иин да оҕолорун син биир күрэхтэһии кэнниттэн хайата да ханна эмэ баран айылҕа билигин оттооло хайдан арааны муора айыҥҥа бараннар сынньаналлар айылҕаны кытта алтыһаллар бэйэлэрин дойдуларыгар хоту дойду уолаттара бэйэлэрин дойдуларыгар күһүн саас бараннар үчүгэй бултаан эмиэ конечно айылҕаты кытта улаханнык сибээстииллэр бары айылҕа аһырыттахпына күүс уох ылабыт диэннэр этэллэр онтон гыныма центрга олорор төрөөбүт үөскээбит тустуктар эмиэ бааллар улаханнык айылҕаҕа наһаа элбэхтик ыдьыбакка да эрэлэр Мин отто куруутун дойдубар баран сылдьааччыбын, онно билигин Күрэх, күрэх буолар. Урут отто постоянно бэйэм сүүрбэ сыл хобуруччу бэйэм ааппынан турнир буолар этэ. Инньэнэн дойдубар куруутун тахсар этим. Онно таһынан отто атын турнирдарга, Тааттаа буолар турнирдарга элбэхтик сылдьабын. Ол сылдьан дойдубар Уолбаҕа куруутун оҕолорбун дьиэ кэргэмминээн сайын бара сынньанар этибит. Онтон дьонум сэргэн суох буолан иһэр. Инньэҕинэн аймахтарым төһө да баалларын иһин бэйэлэрэ кыра оҕолор улаатаннар бэлиэн бэйэлэрэ элбэх оҕолордоохтор. Сиэннэрдээхтэр. Онно тиийэн олорорго туохха сылдьарга эмиэ уустук оҕус буолар. Онон чатта төһө кыалларына иһин биир Дойдугар талаһаҕын. Баран кэлэбит. Дьара аны дьарыктаабыт уолаттарын күрэхтэһэр күннэригэр төһө долгуйаҕын? Уонна баҕар туох эмэ сиэри-туому тутуһарын буолуо дуу, көбүөр барытын быһаарар диигин да? Улахан сиэр-туом диэни тутуспаппыт. Ото тустуктар, тустуктар эрэ буолла, спортсменнар бары кырдьык араанай бэйэлэрэ туспа туохтаахтар. Онно-манна сыыһа туттубатах киһи диэн киэһэ чөтүгэр улахан күрэхтэһиилэринэ бэйэлэрэ туспа олорор ким эрэ чэ тугун эрэ борсуоккатыгар баанарыгар тиийэ бэйэлэрэ туора туспа инник ханаалаах оҕолор эмиэ баар буолаллар тустуктар да баар буолаллар мин отто оҕолорго курутун ол үчүгэйдик ким үчүгэй дьарыктаах ким үчүгэй бэлэмнээх ол уверенно тустар уверенно кыайар ону наһаа улахан толкуйу суох буолар уонна оҕолор конечно түүн утуйбат буолуохтара да долгуйар оҕолор эмиэ баар буолаллар Отон эн бэйэҥ ииппит оҕолорун улахан күрэхтэһии бары оннук буолаллар оҕолор күрэхтэһиигэ дьаһыртахына бу хоҕуруу иһин бараһыртахына холор гостиница түһэ сылдьаҕын онно онно сылдьан көрөр буоллаан ону оҕо утуйбаат иһин долгуйар оҕолор бааллар туалекка сүүрдэ буолар оҕолор арааһынай диэн ону дьэ уоскутаан ону хаамай главное уоскуйута кинини эчийиэхтээххин үчүгдүк сүүрдэ көтүтэн упражнение оҥоттордоххуна умуннаран тустууга киириэн иннинэ үчүгэйдик бэлэмнэнэ эккэ хааҥҥын уһугуннаран долгуйаары гыннаххытына үчүгэйдик хамсанын диибин киһи барыта долгуйар киһи барыта куттанар ол эн утарылаһааччын эмиэ эйиттэн куттанар эмиэ дьулайар диир оны ким де ол бэйэтин кыанар долгуйуутун кыанар ол киһи үчүгэйдик тустар сорохтор киирэн баран тугу да оҥороллорун барытын дьарыкка тугу оҥорбуттар оннор оҕолор эмиэ бааллар Отон бу холобура тренер быһыытынан этэҕин диэн бу бүгүн хассын кыттаары сылдьар дьон оҕолоргун уоскутаҕын. Онтон холобура Айаал Лазарев көбүөргэ киирдин киириэхтээх. Онно эн төһө долгуйаҕыный? Оттон ити улахан күрэхтэһиитигэр конечно ыалдьар буоллаан көрө олороҥҥо кини хайдах тустарын онно телевизорынан көрө олороҥҥо кинини да бииргэ сылдьыбат ыраахтан эрэ олорон онно конечно киниэхэ ыалдьаҕын долгуйаҕын оннук буол. Аны туран эн аҕыйах сыллааҕыта канаатынан холкутук дьиэ үрдүгэр дылы тахсан сөхтөрбүтүн элбэх үөрэнээччилэрин да дойдулаахтарын да киэҥ туттан интернет нөҥүө киэҥник тарҕаппыттара. Эккин хайдах эккин хааҥҥын хайдах эрчийэҕин? Оттон биһи оҕо эрдэхпититтэн биһи оскуола сылдьыахпытыттан араанай журналлары көрөн, урут биһи оҕо эрдэхпитинэ то спортивнай оннук улахан журналлар суохтар этэ. Физкультура и спорт уонна спортивная жизнь России диэн икки журналлаах буолар этибит. Сэбиэскэй Союз үрдүнэн. Ол журналларга Сурунааллары хоруттаран онно тугу хайда дьарыктанары, хайда дьэ күүһү хачайдыырын туһунан элбэхтик суруйаллар эт. Оннуктары ааҕа сылдьан бэйэбит төһө кыайабытын ото зэрээккэлиир да этибит, дьарыктанар да этибит. Закаляйся да гынар этибит, закаляйся гынар диэн тымныы уунан оскуола бараары туруту урукку буолар. Түөстүү маны үөһэ түгүс суунар буолар этим. Уонна тоҕо сылдьан элбэхтик сөтүөлээн, сүүрэн-көтөн, онон үлэҕэ уонна эмиэ эриллэн от үлэтигэр улахан дьону кытта тэҥҥэ сылдьаҕын. Эйигин кыра оҕо диэбэттэр онно. Ким билигин ити арааһынай үлэ лааҕырдара диэн оҕолорго анал лааҕырдар бааллар. Урут була биһиги улахан дьону кытта бииргэ хас да от алта туруорарыннар от сиги сиктээх эрдэҕинэ киирэн буотун от охсута от хомуйута иһин биир хасадыта киэһэ хараҥарар дылы ырытыннааччылар дии. Аты билигин хайдах харчыйаҕын экки хааҥын хайдах эн баччааҥҥа дылы халлааҥҥа дылы канаатына билим бэйэбэр аты иһин биир туохтары оҥоро сылдьар буолар или биэбэ оҕолорбун кытта тэҥҥэ бүрүйэм үөрэппитэ буола сатаарыйа Эн биир хамсана эмсинэ. Сүүрэн-көтөҕөн эрчиллээх урут эмиэ ээ бу пандемия да иннинэ биһи аайыҥҥа лааҕырдар бааллар онно сылдьар тэҥҥэ хамсаныылаах оонньууларга кыттыһан оонньуугун ол сааһырыахха дылы оннук сылдьыбытым уонна иһин биир сөтүө ону кытта күүһү хачайдыыр араанай ити ол канаакка тардыныы перекладинаҕа тардыныы постоянно оҥорсо сылдьыбыт. Баҕар биһи биэриибитин көрөн баран оҕолорун тустууга биэриэхтэрин баҕарыахтара. Хас саастарыттан ылаҕыт? Биһиэхэ билигин оту бастакы кылаастан хорох оҕолору ылаттыыбыт көрөн кэлбит оҕону баҕалаах буоллаҕына. Бастакы кылаастан баһаалыста ол оҕону аҕалан дьарыктыахтарын сөп. Билигин дьарыктанар элбэх үйгэ баар уже тустуунан дьарыктанар конечно Дагестан игин курдук элбэх залбыт суох. Ол гынан баран биһиэхэ үһүс нүөмэрдээх спортивнай анал тустууга аналлаах спортивная школа. Валерий Петрович Кермээһэп диэн Россия чемпиона, Россия төлөөх үлэһитэ ити Владислав Андреев тренерэ кини аатынан ааттаммыта. Ол школа Ленина 3, дробь 3 диэн баалыста төрөппүттэр оҕолоргутун аҕалыр биһиэхэ онно аҕаларгытыгар оттон терапевт бэйэҕит участковай врачкытыттан оҕо доруобай тустунан дьарыктанан сөп диэн справкалаах буоллаҕына баалыста биһи иччиэбит. Биһиги биэриибитин көрөн олорор төрөппүттэргэ уонна аҕаларга туһаайан тугу этиэҥ этэй? Оттон уол оҕону иитиигэ диэн бу кэпсэттибит основной дии. Ону хаһан баҕарар кырдьык уол да оҕо буоллун, кыыс да оҕо буоллун иитиигэ төрөппүттэр сыһыаннара наада буолла. Ону эр дьоннор билигин уолаттарын уолаттарыгар үчүгэйдик сыһыаннаһа билигин мин көрдөхпүнэ хаха иһигэр төрөппүттэр олох оҕолорун үчүгэй бааты илдьэ сылдьан бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьан бэйэлэрин холобурдарыгар үөрэтэллэр. Ону бары аҕалар оннук буоллуннар диэн аҕаларга мин этиэм этэ. Ийэлэр буоллаҕына кэргэттэргитин эр дьоҥҥутун өрө тута сылдьан кинилэр эһиэхэ хаһан баҕарар оттон. Хаамай чугас эһиэхэ көмөлөһөр дьоҥҥут. Аҕа диэн оттон курутун ыал баһылыга буолуохтаах буолла. Ону биһиги кэрэ аҥардарбыт ону өйдөөҥҥүт билигин оннук сыһыанныахха наада папаларга, аҕаларга. Иннокентий Иванович бу бүгүн биһа кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибитин түмүктүүбүт. Санааҕытын комментарийдарга үллэстин, аныгыс эфиргэ кими көрсүөххүтүн баҕаргытын суруйун. Саха буолан сандаарын, киһи буолан килбэйиҥ, дьоллоох буолун, доруобай буолуҥ. Эһигини кытта буоллум мин Александра Старостина.